frantzesa lego ginen nien, lehenko fronteran esortu nizten zeak, frantzesak ez nizten, frontera bat, eta gero atzen nien, bestik urpresa bat apurtu tire, txertu, gero kantetan genduen, seria, frantzesa lego ikuen, ginen, Zerrago oskun libre, lehenko Perpignanen, txalete moroko zer baten, gra arte baten. Da gero, Perpignandik, San Ciprian. San Ciprian, oinez, honek argelinuk eta aurren salditzuk eta enbizti bitu oskunde eta apurak txartua bilen nahi biltzen, bertan bera abandona bereitzen eta aurrek apoetan ziren genero guztiaz dolentze. Zarraz, gero frantzizan zerrago oskunde zoi, kanpoi, para ya seguramente la porqueta sería izetir, hemen da posta izetir, eta non zela izen, anegote ginen, claro, allò ikuen beste zapatak behitzu eta hanka bateko eta balezo ez. Joite gendun, zapata lepun, hartu usta. Horrek senegalesak, anilbuik, zapata olentxo eta zin. Hoize aparatu edo uzen anitzo lentxe geuri zetuten eta han bitxarte bat egiten zuen, biltxeko alde bat eta paisa, te quieres vender bota, claro, zapata barzek batzuk eta beste batzuk ikusite, joder, sí, hombre, ¿cuánto? 20 francos, de balde 100, batea gozen, zapata bat kobrau lehenengo, da zapata bat kendu duten da bestide soltetan azizortak reu, ainekete etie, da hane zoen inorra roptek, da cantaban negros senegaleses, negros como el carbón, de ojos amarillos, la madre que los parió, Arium, pero un bravo soldado rojillo a un negro tonto unas botas vendió. Al ver que de mí moviera, de rabia y a las suelas mordió, salió negrazo detrás del rojillo, pero pronto se camufló, llegándose a la cantina, los 20 francos se los gastó, aliu, gano eso en Arabetek. Hori, campo de concentración eta hori nos egon zinien? Han sortzu bide tinio esenik, frantzizan. Frantzizan. Hor dago, bakuna zinuen zehabe, da hori da zer, han kanta eta ikin zen duen, no zer? Bai, hori gerrako kantak eta? Bai, eskendu man kantako. Hogei urte zer dala pendertu. Horre zen, da nobera libre zen danien. Ne. Otxan dizoko kantak eta? Dan eta kantatzen. Nik hor oina kortuten belen zana kantat, bueno. Kantan. Y pensar que hace 3 años España entera era una nación feliz, libre y obrera. Abundaba la comida, no digamos la bebida y el tabaco y el papel. Y ahora ni cagar podemos sin que venga un Mohamed. Nos tratan como penados, nos gritan los soldados. Y alí, mantas, chabolas incompletas, ladrones de maleta y arena y mal olor. Mierda por todos los rincones, sarna están los riñones. Peste jolo. Kanta asko. Bai, euskeraz eta, karo, danok ezin jenan mezkla duen. Raza guztian, italianuek, alemanak, brusuek, polakuek, eslovakuek, raza guztiak egon zineguan. Bakotxak berena kantako basan? Karo, horrek, italian trapezita pitzera gane komediak eta iteotzen. Alhambra akaz kursoetu guztien.
Nik ja. zenbetek erreazati kendu itxin alambreetatik pasetan da